Екібастұзда ресейлік өндіруші Союз Меха компаниясының тондар жәрменкесі жалғасуда. Әйелдер мен ерлерге арналған аң терісінен жасалған бұйымдардың керемет ассортименті кез келген сатып алушыны бейжай қалдырмайды. Жақындап келе жатыр. Жаңағыдай өзіме осы Союз Меха магазинінен өзіме ыңғайлы және жылы пальто алдым, шуба. Жақсы өнімдері, жеңілдіктері де бар екен. Жаңағыдай рассрочкаға да алуға болады екен. Сыйлықтары да бар. Келіп таңдап қарасаңыздар болады, өте ұнады өзіме. Аралас тондардың үлкен таңдауы бар. Автоледиден классикаға дейін тәжірибелі сатушы кеңесшілер дұрыс таңдау жасауға көмектеседі. Мы привезли более. Біз қара күзен, түлкі, ақ түлкі, мутон, елтірі терісімен, қой терісінен жасалған 5000-нан астам тері бұйымдарын ұсынамыз. Ақ меруерттен қара гауһарға дейін кең түстер палитрасы бар. Союз Меха компаниясында ең алдымен сапаға мән береді. Тері бұйымдарын өндіру үшін Италия, Дания, Норвегия және Жаңа Зеландиядан жоғары сапалы шикізат пайдаланылады. Барлық сатып алушыларды жағымды тосын сыйлар күтеді. Тон сатып алу арқылы сіз сыйлыққа бас киім, палантин, фирмалық сөмке, үлбірден жасалған бұйымдарды сақтауға арналған қорап және 30 000 теңгенің сертификатын аласыз. Өнімдерді аптасына 7 күн үзіліссіз таңғы сағат 10-нан кешкі 19:00-ге дейін жасыл сауда үйінің екінші қабатында сатып алуға болады. Кез келген тұтынушы өз талғамына сай тондарды 50% жеңілдікпен немесе 2 жылға дейін бөліп төлеу арқылы сатып ала алады. Асығыңыздар, көрме 30-шы қарашаға дейін жалғасады.